Ka nam mipite, tulha date 15, 2026 ni a pat chun FNCC ten Makhan muna Tiger le German Road lampi, Lamka le Kangui kijotmatna lampi inei sun u chu khana dinga thuphon ahin bol tauvin. Amaho masang jep ma jong chun Iring Naga kho hon indefinite ban akou nau ana um ahitan, Iring te hin abolna ajeh u video a jong kichehsel in ahin sei uvin. Amasapen in amaho video chomcha gave masa u hitiuve. ꯃꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ apologize ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ free zone ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ protest ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨ campꯇ ꯂꯩꯕ cadre, KNF, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ waiting shedꯀꯤ ꯐꯝꯕ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ, temporaryꯗ ꯎꯄꯥꯛ ꯋꯥꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯃꯒꯁꯨ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ problemꯗꯒꯤꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯗ? ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ, ꯂꯩꯔꯥꯏꯂꯣꯡꯗ ꯂꯣꯏ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯕꯥꯛꯇ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯥꯏꯂꯒ ꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ" ꯁꯤꯅꯤ ꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ apologize ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ free zone ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯃꯁꯤ lifelineꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ CSOꯁꯤꯡꯒꯤ leader ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ COCꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯊꯥꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯊꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ, ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥꯁꯨ ꯊꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ CSOꯁꯤꯡꯒ ꯌꯥꯅꯔꯒ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ KNFꯀꯤ commander, ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗ ꯇꯥꯏꯒꯔ ꯀꯧꯕ, ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ villageꯀꯤ chief, ꯃꯥꯒꯤ contactꯇ threaten ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯃꯛꯅ warning ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ chairman ꯑꯃꯕꯨ threaten ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯁꯦ 20-30ꯃꯨꯛꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ central force ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ policing team ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯂꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯏꯔꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤꯅ Aman hichea asei hi achomlam tah in gasei leu hen, lampam a kicholna a dinga touna kasem u ana suse uvin, ipi jeh a ham tia kahol lele u le, song neo khat na Kukiland stay away kiti kijih kamu uve atin. Aumdan hi hichea kijih thu asei jong hi mihol a kijih ahi kit in, eiho eingoh vang uva hi, eihon ijih u le colour amang thei lou dia ijih teitei diu ahin. Aumdan hi boina hol mong mong, boina hol jing jeng ahiuvin, pansatna ding kisem thu thu jeng u ahitauvin, amaho tup hi army sepai ho ham, police ham, amun a hi tousah teitei ding ti hi atup jeh u le, sokem ho lahdoh ding atup jeh uva jon cheh tah a kichem u chu ahi kit uvin ahi. Hiche ho thusoh jeh hin Joint Tribes Council Manipur, Naga People's Organization, FNCC, The Thadou Human Rights Advocacy chule Meitei Organization phabep in press release PR ahin bol uvin, demna ahin nei soh kei uvin ahi. Hiche sung thu a jong hin Meitei te lang panpina thusei jing jeng Asang Kesar Tangkhul pan jong Meitei ho news interview na khat na Kuki te toh kibol ding thu ana seijin, ama thusei hi chomcha ga ngai kit hite ve. ꯇꯧꯅꯁꯦ, ꯀꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯛꯀꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ training ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯥꯏꯕ ꯈꯣꯠꯄꯔꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯅꯔꯒꯦꯕ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯧꯋꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯔꯇꯨꯁ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯧꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯤꯌꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯔꯒꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯉꯝꯂꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯥꯒꯥꯅ ꯉꯝꯂ ꯅꯥꯒꯥ ꯐꯝꯂꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯅꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯉꯝꯂ ꯐꯔꯦ, ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂ ꯉꯝꯂ ꯐꯔꯦ, ꯇꯧꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯇꯧꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯕꯨ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯐꯥꯎ Hitia thu ana so jou hin, makhana lampi akhah un, hiti hin bunker akisem uvin, phatecha gal a dinga kigo abang jeng uvin, a bunker sem u hi gah ve kit hiti ve. Ngau kuang sa kum ding ai. Ka ra ra mai ha. Kuang sa kum ding. I will, I will. Hawai thai, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Naga sunga Inpui, Lengmei, Rongmei le Zeme ho chenna gam sunga Kuki ho lutsah lou dinga Joint Tribe Council in achesa January date 12 ni a kithulhuhna ana nei u chu tosotna phungin phaitol toh kinaiya cheng Milong ho chenna le Old Cachar Road toh National Highway 37 ho a Kuki ho che le vale akikhah e tin FNCC te chun ana phongdoh uvin ahi. Achesa August date 9, 2025 ni a FNCC toh Manipur government in kinoptona ana nei chu government in natoh apat tokah a asei a, Kukite a dinga lampi kikhah ding ahi tin thuphon ana nei kit uvin ahi. Manipur government toh FNCC ho kinoptona ho chu ahile, phaitol kinai camp ho a SoO camp koi lou ding, kani lei kibolna ho aganna thei pen a suhset ding, government hetpehna louva lampi kisem ho dandoh kitoh a tohgon nei ding ti ho ahi in ahi. FNCC ten asei be nauva chun, government toh kinoptona akinei jou phat sot tah jouva jong kinoptona ho chu government aboldoh khatcha akimupoi atiuvin. Iring Milong ho kho a Kuki thingnoi hon gate le waiting shed asuhset uva, khosung mi ho gihna anei u jong demna sangtah anei uvin ahi. Chamtah a cheng Milong kho ho toh kinaicha a thingnoi aum hi mipi asulungling lauvin, hiche ho jouse jeh a government in imacha abol lou jeh in, tunia pat lampi kakha u ahitai ti hi kaphondoh u ahi atiuvin ahi. Manipur sorkar in aganna thei pen a kinoptona kineina ho chunga natoh apatna dingun ngehna anei uvin, ijemtia government in natoh apat louva ahile kiphinna sangtah kibol ding ahi tin jong thuso chun asei ben ahi. Langkhat in Iring Milong kho thilsoh chungchanga nam lamkai Pu Tiger Kipgen le KNF cadres ho chunga FIR ana kibol khum in, hiche FIR report chu Malangmei alias Lengmei kiti, son of Sempuima Lengmei, kum 36 mi a upa chun achesa January nisim 14, 2026 a chu hiche FIR report chu jih tho a ana bol a ana pehlut dan in thuso chun aseijin ahi. Hiche thu hin Kuki Human Rights Council in jong thuso ahin nei in, amahon aseinauva chun, gamgei a chematna dinga apoimo pen le khatseh um Churachandpur le Kanggui lamlhonga Iring Milong kho in indefinite ban abol chu sangtah in demna anei in, hiche blockade kibol hin niseh ngaicha thil le lo kipule ho, emergency service, somkolveina, chule nitin kimanchahna asuboi e ana tiuvin ahi. Chule KNF in Iring Milong kho kibulu lethuhna in achesa January nisim 8, 2026 nikho chun ZUF Kamson in Karam Vaiphei Kuki kho abulu e ti thu aumin, hitobanga hunama kilethuhna ho hi akichai angai e, hiche thusim hi khumkha hihen lang, chamna in malam no tahen atin, authority ho le Ireng Milong kho representative hon Kangpokpi le Churachandpur lamlhonga blockade kikoi alahdoh a, angaiya banga lamlhahna aum kitna dingin KHRC chun ngehna aneiyin, malama hiche lamlhonga boina aum kit louna dinga kihoutohna aumna dingin KHRC in ngehna jong ana nei kit in ahi. Isei be nom pen u chu Meitei ten atup u hi Naga te toh Kuki te suhto ding ti hi ahin, akisuhto jouva ahile Manipur hi integrity aum kit tai ti hi amahon angaito, amahon adei pen u khat chu ahin, ahat jep jep ho hi choboisah ding ti hi amaho lungngaito chu ahi kit in, alangkhat a Lamka sunga Kuki pomlou phabep hon Kuki a kona tribe phabep kihoitup le kisem phatna dinga chance lahna dinga kiboi u le ti hi ahi kit in ahi. Naga achinglou phabep hon eihin support nauve ati u ahin, achaina le ahung boi tahtah phat le koima anung uva adin kit lou diu khu akihet u ngai ahin ahi. Amang ding chu Kuki le Naga mama hung hi kit ding chu ahi kit in ahi. Eiho angol phabep jong mita tona in lhalut louvin jangpet in phatseh in hiche lai muna lampi thua iboi jing jing jeng sang uvin, i MLA ho, CSO ho, nam lamkai cheng kithoa lampi thah nei jeng thei hilou ham ti hi mipi ogin atamjo ahitan. Lamkai chengin jong ukeng nei ho anga ikun kun jeng sang uva alternative khat ngaito tau hite ti hi ikitepnau hisah u hitin, tuni a dinga FNCC te economic blockade bolna thu ho ihin seinau hichan hi hisah u hitin, hichan hin chai ta hitiuve.